RVA panin ah Pasian thu a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i Lai Siangtho sim in ah Mate gelh Lungdamna Laisiangtho sung pan hi a, a lian 8, a neu 23 pan 27 sung ahi hi. Tua sungah bang kimukhia hiam cih leh, ei mihingte nuntakna sungah upna le launa om den hi cihna thu kimukhia hi. Upna le launa pen om den a, upna a khan leh launa hong kiam in, launa a khan leh upna hong kiam hi. I upna pen bangci bang khang hiam cih leh, eite nuntakna sungah Pasian tungah kimuangin kinga in, Pasian tungah eite in ah i neih le lam khempeuh zongin, eima i pumpi nuntakna khempeuh i piak zawh ciangin ah i upnate hong khang a, launa leuleu pen eite in ah eima i neihsa lamsate bek, eima i thagui thatangte bek i muan ciangin ah, hun khat ciangin ah i thagui thatangte in ah i upmawh bangin ah, i lamet bangin ah hong panpih zo lo cih thu i zak ciangin ah launate hong piang hi. Tua ahih manin tuni Lungdamna Laisiangtho sungah zong Topa Jesu a nungzuipite tawh gungal khat lamah gunkuang tungtuangin a pai laitakin, thakhat thu in huihpi mungin tuihualte in ah amau tuang gunkuang pen a tum dektak phial in a om ta hi. Tua hun ciangin nungzuipite lau in Topa Jesu kiang hong pai hi. Ahi hangin ah Topa Jesu pen sung gunkuang tungah patauhna, lunghimawhna om vet lo in ah lum hi, cia in a om hi. Nungzuipite in Topa Jesu phongin, Topa aw, kote hong hon in, kote ka vekpi un ka kisia ta ding hi, ci-in ah Topa Jesu a na ko hi. Topa Jesu in amaute kiangah, upna neu mite aw, bang hangin lau na uh hiam, ci-in ah a launate Topa Jesu in ah theisakin, ahi hangin ah amau launate ama tawh omkhopna hangin ah launate beimangsak dingin ah Topa Jesu hong thoto in ah huihpi le tuihualte tungah thu a piak ciangin, tua huihpi le tuihualte thakhat thu in dai dide pai hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua ahih manin Topa Jesu tawh omkhopna, gunkuang lim a lak, pawlpi lim a lak gunkuang sungah eite in ah Topa Jesu tawh omkhawm den peuh leng, i nuntakna sungah upna tawh kisai buainate, thanemnate tampi om hangin ah Topa Jesu kiangah i belh ciangin ah hih bangin ah daihnate hong om thei hi. Tuihualte zong dai pai in, huihpite zong dai pai hi. Tua ahih manin ei nuntakna sungah Topa Jesu ei kiangah om ding sangin ah eite Topa Jesu tawh a omkhawm den dingin ah eite in i hahkat zaw ding pen thupi zaw hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah zong khatvei ciangin upna le launate omkhawm thei zel a, ahi hangin ah Topa Jesu tawh i omkhawm ciangin ah tua launate hong bei in i upnate hong khangsak semsem hi. Tua ahih manin eite i nuntakna sungah upna i cih pen na khempeuh a lemsak, bangmah haksatnate, buainate om lo a hong matunsak hi lo zaw in ah, upna i cih in ah tua haksatnate kawmkal ah, leitung nuntakna sungah buainate kawmkal ah Pasian tawh hong kithuahsak thei, hong kizomsak thei lampi ahi lamte tuni eite in ah phawk kik ni. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah Topa Jesu khatvei ciangin ah a ihmu tawh kibang hun zong tampi i thei kha ding hi, i om thei, i mu kha thei ding hi. Ahi hangin ah Topa Jesu a ihmut hangin ah eite i kisapna, eite i kitangsapnate ong thei den hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah Topa Jesu kiangah haksatna buainate i neih ciangin ah i zuat ding thupi mahmah hi. Khatvei ciangin haksatnate buainate om takte eima i thagui thatangte mah muangin ah Pasian phawk kha lo in ah eima i pilna siamnate tawh buainate hahkat takin ah a sinpih theih nangin ah i hahkat hangin bangmah tangtunna om lo. Ahi hangin ah Topa Jesu kiang pelin amah muangin, Topa aw hong huh in, ci-in ah i sap nak leh Topa Jesu in ah haksatna buaina khempeuh thakhat thu in thu pia in ah dai pah ding hi. Topa Jesu pen Pasian ta hi mah bangin huihpi, tuipi le leitungah na khempeuh tungah zong thuneihna aana nei Pasian tapa hi lam tuni eite in ah hong phawksak hi. Eite hong theisak hi. Tua manin ei Khristian nuntakna sungah Topa Jesu in ei nak leh tuipi sungah na om kha zongin, tuipi tungah lam na khual na zin zongin, leitungah khual na zin zongin, hih sungah vanleng tawh khual na zin zongin, Pasian Topa, Topa Jesu in eite nuntakna, ama tungah a muang mite khempeuh tungah huhna hehpihnate pia den hi. A sep zawh loh bangmah om lo hi cih na thu tuni a thakin phawk kikin, eite in zong i upnate khangsak semsemin, i launate a bei theih nangin eima tungah, eima tungah kinga loin, eima i thagui thatangte tungah kinga loin, Pasian tungah a kinga zo, Pasian bek a muang thei, Pasian bek mun a pia zo tanu tapate suah zawh nangin a kitangsam thuphate hi mimal khat ciat nisim nuntakna sungah khat le khat kingetsak ciakin, khat le khat kingetsak ciakin ah Pasian deihna bang a nungta zote suah zawh nangin ah Pa Pasian in ah i vekpi in thupha hong piaksak ta hen. Amen.